Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Luka lèga 21 tut 1 ciq kèní 4 ciq høqshaq tashàì nø vdèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesuí dvjaqò ke gv̀msùng zv́ngrà taq mvgàmrìí angmaq gø̀mpaqrì zá ngò we svng yà ngòe. Dvshà we memà tiqmèí gø kø̀mø vní gø̀m zá ngò we svng angí yà ngòe. Wekvt angí ngàí kadø̀ng tiqkà v̄la nìni dvshà we memà yamèí nø shvngbe mvdv̀m té zv́ng bǿà. Kadø íe wani dvgárì shvngbeí nø angmaqí lv́ng vchéòrì taqkèní shvrú ngò we wa íe. Memà yamèí nø ang dvkúmshìlv́m v́lāò dv́ngte shvngbe shvrúng bǿà a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchvng shvngbe mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.